bawng anau ni, Hkristu hta maren anau ni. Yawng ngwi pyaw ai shani rai u ga, Myitkyina Shadaw Ginwang npu e hpaw da ai prat nan gawgap ginra kata hta tsa kan ni nanhpan htawn jasan mayu ai ni a matu ndau shana mayu ga ai. May shata 13 ya shani hte 14 ya shani hta e htawn jasan na hpe e hkap la na rai ga ai. May shata 13 kaw na August shata 20 ya shani shata 3 tup hpe e sharin hpawng hpe galaw sa wa na re. Singsin hkam la na marai 40 hpe sha anhte hkap la na rai ga ai. Dai hta e asak 18 ning a lahta hpe sha anhte hkap la na rai ga ai. Singsin hkam la na hta la sa wa ra na ni gaw, mungchying masat hte e ginwang up wa jau a madi shadaw laika hte tinang a uhpung uhpawng a madi shadaw laika ni hpe la sa wa na re. Manu dan ai arung arai ni hpe n la sa wa ai sha, tinang a buhpung palawm, sut nba, wa htu tan, wa htu si hte bawp tawng hte e asak sai a matu hpanat hte buhpung palawng ni hpe la sa wa na re. Shata shabrai chyawm gaw, shata 3 tup a matu rai yang, seng 6 rai na re. Shawng nang mying wa bang ai ten hta sen 3 shawng bang da ra na re. Dai a hpang shata 4 hta kalang sen 4 sen 4 bai bang da ra na re. Ja gumhpraw mayam mahkak lam nga ai rai yang mung, anhte a wa jau hte mama ni, lahkam sara ni hte bawm ban jahkrup la mai ga ai. Tsa kan ni nanhpan htawn jasan mayu ai kahpu kawa, kanu kana ni hte ramma ni yawng hpe, anhte prat nan gawgap ginra kaw magam gunghpai taw nga ai wa jau, mama, sara sara num ni hte anawng ni yawng mung kabu gara let e hkap tau la ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Ngai gaw nawng mi kaw na re i, dai hku namhpam lusha sha taw nga ten i, manang jan wa ngai hpe i, sat tsun ai i, prat nan ga de dai hku hpet ya hpang nga ai nga majaw ngai ma i, myit lawm ai majaw, namhpam lusha sha taw nga ten gaw i, dai dingbai dingna ni mung gaw hkrum ai i, dai hpang na i, masha ni tsun ai ma katut sa le i, masha ni ma hkrup n ra nga tsun ai, jam jau ma jam jau ai i, masha ni ga hku, tinang n re hpe tim re nga na shadu ai mi mung nga ai, myit hta myu mi nga tim, tinang wa lusha sha taw nga sai re ngang kaya n chye i, gara hku ni gara hku lu na, dai ni ma sumru i, dan e sumru taw, shi gaw manang jan gaw dai hku nga tsun dat ai hte, ngai gaw, ngai ma dai hku sa san la na re, sa tawn la na re, ngu, dai hku myit na sa wa ga re nga, ndai du sa wa ga re nga, jam jau ai ten mung gaw law se le i, lusha sha taw nga re nga gaw, dan nan dai hpe hpang ngu na i, tawn jasan kau mayu jaw du sa wa ga re nga, prat nan ga de. Ngai hkam la lu ai gaw i, tin ya gaw hpang ngu na i, n lu n sha hka lu nga ai re majaw gaw hkam la le i, ngai na ngai hkam la lu le i, grau na dai hku na hkam la law, ngai na mu gaw i, ya na grau na dai hku hpang ngu na i, n lu n sha hku hka gawm sa na ngu dai hku ma hkam la i, tinang hpang ngu na i, n chye hte tim chye hkra sharin jaw le i, chye hkra sharin jaw re majaw, tinang na myit hta ma hkam la lu ga re nga, tinang n chye ni ma chye la majaw le i, dan de ni ma hkam la lu ga re nga. Dai majaw nan du sa shaloi wa, kanu zawn zawn di na grai pyu su i, shama ni ntsa hta, ngai gaw kabu kang ai, nye myit hta gaw tsawmra mi hkam sha gaw i, tinang grai n kam ai shaloi pyu su ai majaw, dan de ni ma hkam la lu ga re nga ngai. Dai wa sharin ya i, tinang hpa ngu na i, ndai pyaw ma pyaw i, woi kasup ai re majaw, tinang n chye da ni ma chye ai majaw, tinang gaw hkam la lu ai. Dan na, dai hpang ngu na i, lang lang na sharin ai gaw, tinang gaw grai hkam chyi zawn nga ma sharin ai, tinang hta n-gun la nan nga ma sharin hkam la lu re, myit hta gaw, lam mi gaw kabu ai, tinang n chye ni ma chye da le i, chye la lu ai le, hpang ngu na i, nawku jawng ni mung gaw n chye sa i, lusha taw ten gaw nawku jawng ni n chye sa re tim ya, nang kaw du wa sai, nang gaw nawku jawng ni n chye sa wa re, dan de ni ma hkam la lu nga ngai gaw, ngai na hkam la lu gaw, tinang hpe i, n-gun jaw ga ni ma chye tsun i, n-gun jaw ga tsun ya majaw, tinang hta ma kabu ai i, hkam la lu ai. Tinang i, tinang n chye ni hpe, shatum jahprang la le i, shatum jahprang la ai. Tinang hpang ngu na i, myit n-gun awai la nan nga ma sharin ya i, step kaw gaw, na ha, n gwi ai hpe tim gwi gwi tsun wa i, dai hku ni hkam la lu i, mi gaw grai n gwi ai rai tim, gwi ra nga i, masha ni ntsa hta tim hpang ngu na i, myit san seng ra ai nga ni, manang wa hpe i, kawn ba la ra ai. Dai ni nang kaw nga yang gaw, pyaw ma pyaw law i, ngai na myit hta nga yang gaw, hpa n ra i, hkum tsup ai i, dai hku na nga lu ai, hkam la lu ga nga dai ni ma. Ngai lu san la ngut jang gaw, i lusha taw nga sai manaw manang ni ma ngai hku na ngai, i dai hku hpang ngu na i karum lam yu myit ni ma dai hku rawng wa i. Hpa na i dai sai ten shut sai i, shut sai ni hpe ma mara tawngban chye ra ai nga dai ni ma hkam la lu ga rai nga, tinang na myit hta i dai hku hkam la law ngai. Prat nnan ga de i dai hku hpyet ya nga ai ngu i, grai pyaw ai ngu, wa jau ni, sara sarama ni ma grai i, sa wa jang grai tau ai hkalum la ai ngu i, dai kaw na wa jang gaw i, manaw manang ni ma, ndai prat nnan ga de i, tawn jasan la ga ngu, dai hku so shaga sa na ngu myit tawn da le i, n lu n sha hka, n lu n sha de hkawm sa ga ngu, dai hku so shaga hku myit rawng ai law, manaw manang ni ma. Ndai prat nnan ginra hta gaw i, anum ala man lata ai i, hpang ngu na i, n ginhka ai i, masha myu hpung n ginhka ai hka hkap la ai, prat nnan ga de sa tawn san la ga.